Bella ragazzi, andiamo con il secondo episodio di Happy Wells Cominciamo subito, non perdiamo tempo Non ci perdiamo in chiacchiere E allora Cominciamo con Nakt, Dirt on Toad Allora Oddio, ma che coso? Il canale di World at War Allora, aspetta Ma che ca... Vabbè, noi passiamo avanti Hello, I'm probably... Andri... Oh yeah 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 Mai non voglio riparo Dai Oh C'è stanno in su Vediamo se si vanno indietro E dai Another kill Arriverà qualcuno Prima o poi Arriverà Noi andiamo indietro Seeeeee Abbiamo vinto Vabbè, dai Era curtissimo E' abbastanza facile Allora The Warrior Ci piace, ci piace Allora Vai piano The Warrior Papà, papà Grazie per avermi portato al cinema Stai zitto, idiota Non è un cinema Ma Cos'è? Stai zitto Kameamea Grazie Goku Goku ci ha salvato Papà Non morire Stai zitto Io non muoio mai Papà Stai zitto Sempre a parlare Ma papà Ma io voglio andare con i miei amici al parco Perché Sempre con te in bicicletta Io sono solo sfigato Tutti gli altri ti divertono Io invece no Allora Stai zitto Oh Allora Entriamo qua dentro Porca Aspetta No Ma che è successo? Figliolo tutto Papà Mi fa male la pancia Stai zitto Allora Rifacciamo Go slowly Ah sì sì L'abbiamo già fatto Papà Ma vai piano L'abbiamo appena fatto Stai zitto Go Papà Papà Che è Che bello ti è Va bene Allora aspetta Poi torna indietro Ma io devo tornare indietro Vabbè Non si può tornare indietro Quindi Ricominciamo Ultimo tentativo Ultimo tentativo Come dice qua Andiamo piano piano Vero Figliolo Sì papà Guida con calma Come fa la mamma Idiota Non hai una mamma Guarda come guido io Con stile Con una gamba Papà Ma non mi ficcare in bocca la gamba Sei contento Adesso Oddio Che taglio Oddio mio Non finisce mai Questo livello Va meglio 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 Almeno non muoio Stai zitto Tu mori Più un po' Grazie Ha detto grazie Bravo Bravo Allora vediamo Don't move Press shoot Yeah Mi sono sbarazzato Di un incompetente idiota Don't grab Chi ha grab Io non ci arrivo manco Eh sì Vabbè Abbiamo perso Mi dispiace Allora Carichiamo altri livelli Finalmente hanno caricato I livelli E Corri Continuiamo Stop hammer time Ci spira Hey Read quickly Press space to take control App Hammer time Allora Ok Aspetta La potenza Che ti senti Con questa cosa Santa falsa Io non ci credevo Invece esisti Ti ho giustiziato Edizione speciale del TG Vecchio barbone Suo lupo Sta girando per la città Con un martello gigante Sfraccionando la gente Si diverte Alquanto Fatality Fatalità Ah Ed essere schiacciati Contro un martello Papà Non sono tuo padre Idiota Sono un babbone Non mi ho scoperto male Non mi capirò nessuno La mia lingua Questa è perché Non mi date Le lemosi No Allora Quanto spacca Sto livello Dai Ah vinto Vabbè Oliello così Block run Allora Andiamo Sì Sì Paddy Un nuovo livello Sei felice Figliolo Sì Però vedi di Vincere E falla per me Stai zitto Ti lascio qui Tanto non lo fai Scommettiamo Non lo faccio Adesso Porca Papà Tutto ok No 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 Bongolo Io Sono vivo Adesso non più Ciao Allora Wii Wii Figliolo Wee Tutti Wee Al tempo col figliolo Wee Sulle mani Wee Ma perché la vici Vola Sta volando Sta vici Yee Sembra tipo Una scena Di E.T. E.T. L'extraterrestre Ma se no Il bambino Extraterrestre Poi ogni tanto Parti anzi loro Wee Sì papà Vai così Ancora non ci siamo Fatti niente Eccoci arrivati Yeee Ce l'abbiamo fatta Il primo A secondo Tentativo Allora Che erbidello Bah Oh oh Ma che cacchio Figo Salta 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 Aspetta Shot Dobbiamo colpire Allora Colpita E ho affondato Andiamo E andiamo E abbiamo vinto Olè Facciamo abbastanza Al quanto schifo Allora Ways to die Le vie per morire Ah no Dai Magari era più divertente Allora Acting That you are strong Oh god When you sing Justin Bieber's song Dai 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 When you have Explosion Darre Ma che cacchio If cannons Were No dare No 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 When you Kill someone Why Madonna Ma perché Ma chi è Superman Che doveva giustizia Spike No If I save you If I save you No Dio mio E' brutale Sto livello Ragazzi Oddio E' tremendo Oddio Mio Un altro Ways to die Dai Vediamocelo Indiana Joints Fail Vediamo Asetta Ciao Indiana Jones In the creative day Ma perché Ma che è una tortura La pallina si sposta Va sopra Pac Ed ecco che viene Ammazzato Ed ecco che viene ammazzato Pensiamo No L'elfo di Babbo Una gara Papà L'elfo di merda Non volevo neanche i regali Quest'anno Stai zitto Tu li volevi Oddio mio When you listen The boombox Porca zozza Regà Ma se Non si è successo Eh si Ma Ma son morto io No Non è possibile Adesso vado avanti Finchè non torno a quello Non me ne frega niente Www Playing ww In the home Drip No Con Foraggi In a blend Ma Ma Che Sembra di stare in su Non hai risposto Correttamente Mi risposto Anche Oddio mio Eh Allora Way to die Two Ora manca solo questo No Eh Eh Facci giocare Dobbiamo sperimentare altre torture alla so Allora When you became Fashmi Ma è tremendo Madonna Bistecca di cavallo When you Yes I Non ho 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 Oddio Ma che Dovrebbe cadere una macchina Dall'oro What's your name My name is Vabbè Una macchina In a head Torture Oddio mio Poi c'è gioia a caccia Poi c'è gioia a caccia Poi caccia Poi caccia Ma perché dovresti fare A jet Dopo Ah sì Tutti i giorni succede infatti Un posto sbagliato per pescare Ragazzi Sono Sono torture Allora Concludiamo In stile con Un bel Allora Dove l'ho visto Eccolo qui Harrow Run E ovviamente Non può essere Che in loro Father and Son Allora Vedi i caricacci Che noi ci dobbiamo divertire Perché devo chiudere Il video Oddio mio Tanti insisto Ultima volta che insisto Se no cambio il livello Affanbro Allora E allora Che facciamo Eeeh One heart No Eeeh Extreme bottle run Come on Come on No L'abbiamo già fatto questo Scusate Allora Con heavy Heavy Mi piace Please Take care Of my car Yeah baby Space to shot Yeah Panno Papà Natale Ma che vuoi Eccoli I miei servetti schiavi Crepate Oh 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 Santa Claus Had his revenge No porca Pezzo di cane Non puoi uccidere Santa Claus Dai zitto E ricominciamo No Santa Bebe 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 L'hai fatto E io ti ho ucciso No Santa Santa No Piccoli porcospini Nasco Wow No E' un terribile Quel tizio E' la seconda volta Che mi è ucciso Non è possibile Allora Dove Dove avrò preso Una patente Uccidiamo il ragazzino Che canta JB Uccidiamo loro E andiamo Avanti Non è possibile Non ce la farò mai Allora Facciamo uno nuovo Can you survive Sì papà Ce la possiamo fare Ma anche no Colpite mio figlio Perché a me Non capisco Se non me vuoi Perché lo porto con me Non perché questo Papà Non mi rinvole Non mi vuoi bene Non stai zitto Ok padrone Sono una guerra A cosa servono i figli A questo Jack Norris Jack Norris Jack Norris Tutti andranno feriti A scuola Ma io in padre Che è Jack Norris Oddio Jack Norris Jack Norris Sì sì Ed è qui Ed è qui Eh no Ragazzi Sì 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 E concludiamo così Con stile Con l'uomo immortale E il figliolo Che è morto Papà ce l'hai fatta Sì Eh grazie Ragazzi Vi ricordo di lasciare Un bel mi piace al video Iscrivetevi Alla prossima Al prossimo episodio Ci vediamo